Ka thusoh neokhat um in, chuchu Kamjong langa hi umdan hi amaho hin, ukeng nate hin eiho khosung ahilouleh in ho eina halpeh un chu ba, chuhong hi ahithei taisah na hin social media hin domdoh go tiuvin na, chuho thu toh, chuban le amaho video neokhat hi, amaho a konin akimu in chu video hong chu Hindi pao a thu kisei in chuho chu, hitabanga asei uve. Tu jingkah chun pung 4 le keh dung chun Burma a konin KNA te ahung uvin, khosung hi ahal chai kei uvin tia hi asei ahi na, lai asei phan. Tuhin, khosung hi mi khatcha umpon, chuho chu akikouvin hinla koimacha tuni, tuchan in ahung vahdoh naipon. Tua hi keiho sepai ho ati, amaho sepai tile India government sepai ham ahilouleh, ukeng ne thingnoi mi ham, kihelo apao dan a ama sepai dan a kisei ahi na. Chuban le, akohna sese tua langa, anoi langa hin, IM te camp hin, chuban le, houin jong um in, houin tilou, houin vang asukha pouvin, in jouse ahalvam kei uve tia hi asei ahi na, sepa hin, video hong chu jole hung koi thouving katin, video hong koi masanga hilai lunggel neokhat kaga sei nom in, chuchu ahile. Hitia hi amahon thil ahin bol masang a eiho hi, amaho thilbol khel kihet lou, eiho thilbol khel, ahilouleh eiho suhkhel ding bou hi hol ahiuvin. Tua chu langkhat hi nge koi bol ding hitale umdan chu amahon bon, eiho, Litan langa houin nasan jong demlou hela tabanga chu eihalpeh u hi nalai in na amaho hin. Eiho amaho sanga Pathen houte kihi jo hita, kihi jo nalai hin. Eihon a, tuni chan in houin kiti hong hi amaho, houin hi mong mong hi tong, kitong khalou. Chuban le amaho, hileu. Houin nasan hong hi eihalpeh ding u hi nalai in. Tua hi eihon houin hong eihal pouvin. In ho hi eiho hal dan a kisei kit in amaho, thutah ham, thujou ham vang khelou ahi in. Amaho hin, KNA-B te hi Burma a kona hung uva hi, hitabanga hi, chatlou ahiuve. Amaho hi, in hong tampi ahal uvin, chuban le, camp hong ahal uve tia hi eingoh u ahi. Na, chu thudih ham, thudih lou ham vang, chu akihepon hinla, thu ho hi, gasei, amahon asei dan uva vang hi, eiho eingoh uve ti chu hoitah in kihe in, eiho eingohna ban uva, eivang a proof chu amahon anei di, anei lou mai thei u ahi na. Proof umlou a mi kimo ngoh ngailou ahi na, amahon, Meitei te toh, ukeng nate hi, thil khat abol a le, aluchang anat nong leu, Kuki te eingoh u, ahilouleh, a insung uva, ipi ham dammo vei sit um mong le, Kuki te eingoh, tabang chan geiya chu, Kuki te hi mi hin einuisat u ahi in na. Hichan geiya hi mi hin eimu u hin hinla. Tuni chan in jong, Kuki te dem um jing nalai in, Kuki chate dem jing um nalai in, chuban le ahilou lou a eikingoh jing um nalai in. Tuni jong, amahon in ho eihalpeh u hi, igel a le lainat um tah ahi in na, tabang chan geiya chu amahon eibol uva, ahivang a amaho them kichang teitei nalai. Milong ho hi, thengteng ga kisei le amaho hi, khankho nunkho helou te ahiuve kiti jong le kijou lou ding ahin. Amaho hi, Pathen hou kihiuve ti vang uva, Pathen hou ahipouvin amaho hi. Na thengteng sei leng. Pathen hou uva le ipi dinga tabang a hi um diu, jou le nal a kichem diu ham na. Tuni chan in eihon, jou le nal in thu hong isei khapon, jou le nal in social media in thu ho isei khapon hinla amaho hi, jou le nal ngen chang in thu ho asei uvin, eiho bol lou pipi jong eiho bol dan in sei chu igel a le, lungnat um tah ahin. Henge, tu chunga chu, amaho abol uva jong le, abol pha uve kati nom in ahin na. Amahon bon hijat in eihalpeh uva, houin hijat eihalpeh uva. Bon, hibanga kilung nalai. Tua amahon eihin pat kit uva, in le lou ho eihalpeh kit nalai. Tua, eiho hal lou vang chu, eiho eihal kha u jong le. Kipa um in, samsau ho chunga kipa thu ngen tabang ho, iga hal, eihal tah u jong le kipa thu sangtah kaphong in, nangho bou kisonpi nahiuvin, mipi hin, nangho bia keiho mipi ho kahi thei lou hin, nangho keiho ba mipi bia hi thei poi hi chun, nangho jal a hi keiho bit kiuvin, nangho jal a keiho hi, dam hamham kiuvin, ti chu kaga phon nangho chunga kipa thu kaga sei kit nalai in ahi. Tua hi, langkhu aboi mama ahi in na, Kamjong lang hi, itama thu hung um ding ham, itabanga hung um nalai ding ham ti khe nailou hin a, um teng le, ahithei dan dan in sei kit ing katin, hinla, tuni cha, tu Tuni amahon thilbol vang ahi thei lai senin, thethang u tiuvin, theja u tin amahon vang social media aman thei le, eihon hi mi u chu la, eihon social media iman thei u chu la. Adang dang ibol bol, reels ho man lou lou isem sang uva chu amahon eihal nau in, eihal nau ho, hoitah public hen lang khovel pumpi mu dinga theja ding hin na chu hoi. Tabang ho hi, tabang a hi man jo ding hin. Ami tah kimin theja thei thei nan theja u tiuvin, amahon hitabang banga in eihal peh uve tia theja le hin. Ipi dinga center government hung lhun tile, ima jouse hung kicheh ding hin na. Hijeh chun pan thei chan pang u tin, kitho thei chan kitho u tiuvin, nang kei kiti pou tiuvin. Ipan khom lou uva le imacha hilou diu hin, hijeh chun lungkitoh in pang khom jing u tiuvin, galkap ho Pathen in, Pathen a dingin taopeh jing u tiuvin, amahon ahansanna diu le adam theina diu taopeh jing u tiuvin, kithopi angai jongle kithopi jing peh u tiuvin, thase pou tin kithopi na, amaho jal a eiho dam ham, idam u hin, hijeh chun amaho kithopi thei chan kithopi u tin, aneh le chah hita ta, ipi pi hita ta, abona kithopi ngai ngai jouse kithopi u te ti chu ka nam mipite koma kahung seinom hin, hiche tua Kamjong langa in eihal peh ho chu ahi thei a le social media in thei thei nan thei tiu ti chu. Achaina nung pen a kahin sei, hijeh chun kitho khom u te ti chu kahin sei in tin, kasei khel um a le kingaidam u tiuvin, thil hi apha talou hen kitina langa sei khel, sei val jong um nom in, chu chu kihethem u tiuvin, aum kha a hijongle Pathen min in kingaidam u tiuvin, chuban le eiho jong tua pan kisem thana ahilou le machalna inei jo go tiuvin, kilung khatna nei jo go te ti chu, chaina nung pen a kahin sei, hijongle nabon an damsel tauvin o guys. Hello.